BPR kebuatang mangda setata midabdabin angga malarapan antuk nganutin panglimbak teknologi ngarepin pesaing global. Kawentenan marketing dahat mabuat sajeroning nenjang produk BPR. Makudang-kudang produk Bank Perkreditan Rakyat majanten patut kasobiahang ring krama mawinan krama sayan uning ring kawentenan BPR, inggihan ring produk wiadin ayahanipun. Ring kala mangkin BPR mangda setata midabdabin angga, sinunggilipun ring SDM, modal, wiadin ring panglimbak teknologi. Manut Wakil Ketua DPD Perbarindo Bali bidang Pendidikan dan SDM, Gusti Ngurah Gede Budiawan, marketing patut nyelehin kawentenan krama mawinan produkipun anut sareng pabuat krama. BPR taler mangda prasida ngamedalang program-program sane anyar rumasuk nganutin kawentenan ekonomi digital. Global kita melihat bahwa BPR ini perlu melakukan terus inovasi, Pak. Kenapa? Begitu persaingan semakin kuat, begitu era digitalisasi makin menguat, maka strategi BPR ini tak boleh, apa itu, nak, defensif. Tidak boleh defensif, perlu dilakukan inovasi, terobosan-terobosan baru seperti meningkatkan literasi, edukasi nasabah melalui ekonomi digital. Ring selanturipun, pesaing majanten jagi sayan ageng, santukan kawentenan bisnis perbankan taler sayan akeh. BPR sane uleng ring kawentenan pasar UMKM mangda sida nyinayang angga. Bayu di Bali TV.